Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwaibom namakpo taram nokjeri ngasi sumahausango Nuja Thoibi tarasuba tangkak amok pu tunalagjeri mayam punna taminarasi Lai Josu Kangpre Kange Punsibada Kiruk Kiruk Yengnaga Aping Apaingom Lay Lai Jaduki Mandana Hazana Kumbangam Dre Punsiba Sumamitu Muneng Laga Yam Song Hairi Hazana Mixing Hiro Lay the Hibane Lai Jaki Bokum Nutaraga Punsiba Betman Bamai Tongdo Soimang Kre Nokfetawri Yam Tawa Sadanaga Hairi Okay Roger Adunidana Jana Pisidi Ado Kapatudo Lai Jamapido Patpate Toe Ado di Punsiba Engelamithado Ajalang Nang Sukasida Yam Tuno Tokro Aimbo Awabatahan Kanbirana Punsiba do Kanglaw Walau Kalai Punsiba Angang Pictunang da Minkokon Adunata Bamagoro Punsiba Kau today Baktabakawara Kari Paktabadi, Yam Hojanugo, Tajalakani. I jalagi, Gonawari Sanarasi. Rest, a sigade but Hadok Biro. Ado day, Hangisco Caro. Hai, Karaki. Adungako, I want them behind me. Laja the Pela behind Bogom, so her Masang Hun Taranga, Makok the Nom Lai. Hiro Hibagim Masanda Hinadaba Mato so oddly. Punsibasun of it Katauraga, Mamino Kitang Handorak Laga. I say, Yam Hinadabra. Laja Makok the Pat Hairi. Punsibado no fit Katawadona, Makagam directly. Pictro, Nang Sada. Laja, Hi, Laja. Mapanagiri tuna, Tong Tilaga Korpado Tabada, Laja do Kang Brekangi, Namidu Kangang Tora E. Punsibadi Mapana Tong Tilak Ribado, Kariso Kande. Madelain Jana Imong Duda, Larima Pibamdo, Menu ready Kari Thorakani, Kangi Vanati, Tausadana, Nungtum Tora E. Line Josopakana, Ponsibaki Majendo, Magi Makotana Mensilanduna. Nokona, Ganang Noiduba. Nakpeloi. Nakpelo. I think I see Batarin. Nakam to Mineo. Ponsibasu to the Makoto, Palau Toklaga, Nokinoki Hide E. Janape. Naklagdo tagtag ng lido kay din. Kanano yung ututsal ay nangifang dalalang. Mapaan na girito so among kakaurak ni. Laija, nang butabra na hey. Karino mana tongnon sila nga layo ba? Laija sa kasyukanda masaraga pat kamlai. Taharin domja. I feel although isang hijing kiba dyan sa wani. Oh, yam to na makada kumtaro. Ko namang makaralay se hangdong na ba? Hayin domja. Ritu na makana kumtaki bagi makolta baduda lai jadugan kang tatay. Magi mamangda nukminok milip libapon si babo kangin intok laduna. Nanghagtang naraga mirang naragi nga thoro ko. Ikumagi. Punsi ba sumakata Rodri? Okay Roger. Lai jado mamaydo palay tok laga jad pahawi. Adubo karining singlak pano kang day mamaydo padamang lay sila e. Kasi dalay riba po choyam tag na minayang bayaran. Nakuto na kudo na soko sir. Punsibado yam ushita na kumlai. Jalada, daf katawdan. Ay bu kachayam sang mamidaw na. Kemta tingbiro ibema. Lai jo shutong do hangdong laga tokre. Punsiba sumajinda de haido kraga. Lai jo kya koy bado koyang yengli. Wakaldo da shukanjari. Karinoy da. Ay na lai jada. I love you kain haiga doy do. Ay nanong sifong dokro bada. Ay na mamang na daw kabamayam do. Panay bala na lawigadra. Nang binong siri, ay ginong si Basay, paano kang biroy ra? Era, umnawang oy doon na so, ay mangonda nung si Haiba si Maday, ay tahay nagay. Asom dahin baso, Angel ko tan tanari, ay manatong sum inabaduda, Angel do isaw gataw ragli. Kay na ba, nang naitong kwa ni inisi ba? Ayan ba doon hawsyada nagahay ragli? Nang pamaginigay, ay natungin na rin siya, giyantaw baby. Angel do yung sounding na hayra eh. Namang nabahawa na, mangurano, nang wado di. Mangdamang dasuay kay no, tabang doon na nung sinase. Nasabto ka, tsaklada. Angel na hen babukangin intok lam na gajad ke. Birthday numit si magi-magi, biyar siyam na banumit ni Haiba ka, tsak manan na thokre. Asom dala siyam baso, lai jabo ko'y titiri.
ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯣꯌꯦꯟ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪ ꯑꯥꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯤꯔꯛꯀꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯅꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯔꯣꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯗꯣ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤ ꯔꯦꯟꯕꯤꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯗꯣ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤ ꯔꯦꯟꯕꯤꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯐꯝ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯋꯥ ꯅꯣꯝꯂꯤ ꯑꯟꯖꯨ ꯅꯪ ꯇꯧꯅꯨꯗ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯏꯁꯧꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯝꯅꯝꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯟꯖꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯃꯥꯒꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯨ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯏꯅꯗꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯔꯣ ꯍꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯠ ꯂꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯇꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯨꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯄꯛꯇꯕ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯄꯛꯀꯦꯔ ꯄꯛꯑꯣꯏꯒꯦꯔ ꯅꯔꯜꯅ ꯄꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯔꯜꯅ ꯄꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯟ ꯍꯧꯔꯕꯣ ꯃꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯅꯞꯄꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯩ ꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯅꯥꯎꯅ ꯏꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯕꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯨ ꯏꯁꯥꯎꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯗ ꯃꯤꯔꯛꯅꯔ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯣꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯂꯥꯏꯟꯖꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯆꯅꯔꯨꯏ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐꯥꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯜꯂꯨꯛꯊꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯟꯖꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯔꯨ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦꯀꯣ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯚ ꯂꯦꯇꯔ ꯆꯥꯝꯃꯃꯨꯛ ꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯑꯌꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯚ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯏꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯀꯧꯂꯛꯀꯧꯅꯣ ꯀꯣꯛꯀ ꯄꯨꯝꯆꯩ ꯆꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯟꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯟꯖꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯦ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯈꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯟꯖꯨ ꯂꯥꯏꯟꯖꯗ ꯄꯪꯄꯪꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯔꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯟꯖꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯃꯉꯛꯀ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯞꯊꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎꯒ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯔꯦꯟꯕꯤꯔꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯜꯂꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯈꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ
ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯗ ꯅꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪ ꯅꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀ ꯈꯨꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯕꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯛꯀꯦꯟ ꯀꯦꯜꯂꯅꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯀꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯅꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯑꯍꯥ ꯑꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯅꯦꯟꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯁꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯐꯦꯟꯕ ꯀꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯐꯝ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯦꯕꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔ ꯃꯔꯤꯅ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯟꯖꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯠꯇ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯟꯖꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯀꯨꯞꯂꯛꯏ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯅꯨꯀꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯤꯔꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯏ ꯀꯗꯣꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯀꯔꯟ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯀꯟ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯄꯤꯁ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯁ꯭ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯉꯛꯉꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯟꯖꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯕꯔꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯂꯩ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯈꯪꯅꯣꯛꯀ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯉꯛꯀꯗꯨ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯇꯊꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯅꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯨꯡꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯌꯩꯊꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯗꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯤꯇꯥꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏꯗ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ 9ꯗꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ
Wednesday oiramganine. Rita punsibada yengladuna nokfetka tawraki. Machindasu tapnaga sonjari. Kaino ngasi ngangsibo. Nong tangan hawgataba mana ngasi ngannaga hawgalaga tawisibo. Gyan ga tadida tawisi. Dine hembada hawgakrabo. Hawgatrida noy ngarang thingna halaydudi. Punsibadu yam gyan tabaga saraduna. Ay shumanga pulap haminaraini. Ay di mit singlangpaga adum tumsendabi shumawgaliside. Masingangse yahawga thingdana. Ay hawdogenene. Rita dunok minok migatawaduna. Ho cho. Punsibadu matakta hathuatu magkarai aduga henbagi kana changlai. Ahenbasu khro-khro na khoklaga dumlaga leiram. Punsibadu prapra changsilanga ahenbagi masanom laduna. Henbo. Hawgalo thing. Tabro. Thingeme. Ahenbasu mamedu phagli ang khalai. Maba hawdoklibadu punsiboy rambaduda khangpre khangi. Aping aphaingo pag hawgalagduna phamong mayayduda phamni. Mamito makut na nairaga yam ngakna punsibada yengladuna. Dajoba, kaino nang tuidubo? O hawgatpiro, school nga na jachayba. Kaino dajoba? Wayam nga ngano ko, hangano yam taningdre. Horen school yoro kangani. Kasi haram naga punsibaso kadagi thokre ahenbada kyan mentadana adumak yengduna layhawri. Lembedi punsiba hawgatkre khangde mahausangom majaba hawdokpa karakpani. Kada changlakpada punsibadi school dress lakshilaga leiramle. Thangnamba khongthangdo job leptuna punsibada ngaknengladuna. Sana, nang school lakshilasibo karino ni hay manglo taibang laiba. Punsibadu thausadana taibang nima. Nga galerno chak thirona hairo jol. Lembi su punsibagi ngashi hanglamliba maong sida haraw na. Hohot. Ado nangbu yam ngandran hay sana. Ngangira ngalonggira ay school jalen. Wadu makatara noima. Henbaso ay nahawdo mabane. Hayma. Henbaso nang nahawdo meba. Pari. Ima chak thiramagi ko. Yay. Hayeng kaisu adumay nang nganadum hawgaluko. Sana aduni danay jasidia. Lembi su makada ngangang duna kumthakre ngayak leiraga punsibaga henbagasu chak jaraga school thorakli. Ahenbadi punsibagi ngasigi ihausi kangjaba natte. Rasi, lembi, nandodi majani na school nga najatkibado angagpa madum ohauri. Punsibaga henbagaso magi gari da kakatnakre. Punsibado gari do hekakatbaga jawado onsaladuna. Tatomal wakay talomdoy hana tawiro. Punsibagi wado tabada tomaldo jawada patyengdai jawa sukyan taraduna. Sarmaja school jalo dabra. Chakani kaka angam talaw siya na dawani. Jawa shumangi sarmaja do na haiba illi. Tomal wakay talomdoy na taw. Tomal sa wakay talomda gari do taw hawde school do lambi da jatabi gari do lambi ona na taw kibado da punsibagi gari gitung da jatliba. Ahen baso pakat na punsibada call dawri. Punsibasyo sat kapay kaladuna. Kaino? Kada na tajawa, lami o na draw. Langan, natay mo lang sila, tungda sa minaro. Ahen ba dungag na, kanay tay ma? Kanaman ge, pagitawa na tajawa. Hera, asing ba nimi, pagi nati. Lai jado, natay mo daw ni. Ahen ba do kangno kanaw kalai, nasi punsiba na school nga nachat pagi maram, hawjik tadagyan kang tatay. Punsiba na hay dingay, nasi di, ahen ba na hana. Okay Roger, let's go. Asum na lang pa na, laing johin galarak machin yawri, gari anido kamli. Punsiba do makada di kumtade, magkukdo gari gisit do da, ay fin ngay taraga, laing jat harap pa ngay di. Pungmampal makay tama do wayda, laing jat sumoli-moli, school thorakli. Ado galarak machin na laing ba, waiting set do da, jangsilan do na, jab lip laga, bas lag pa ngay di. Laing jat harap po umaga, punsiba siyam to na, gari dagi kumtado na, laing jagi manang to jangsilai. Makot anido poketa haifit homlap tawraga makok do kitang non tharanga magi hangna bitawrakli. Oto do ngayran ay gari sida karo. Laing jisu tashina de domina lep na lay. Laing jagi madang do da punsibaso songning bay kariwoy. Ay nahay sinang onda di namusita bro. Laing jisu fat kalay thorak la do na. Ay sinangi kanaway bay no. Ay nanangi gari da dong do da. Oto do chaloy bas ngayon ni.
Nang segi kanado nang khang na bhairo ra. Lai ju to thawa sa dana tumin na lay. Tanja du da hen baso ani du ke manang ta changsile e. Punsi baso wakhal mun na khalla do na ahen ba do onsilang hangla e. Hen ba. Kedore da ja. Mamin tu faida lai ju ding naga makha dara e. Nupira I love you hai basi kai document jange. Ai na mangon hek hai bangam dise kai gina. Document yam changwei ra. Ahen ba do ingang na ha kai ba.